Сывлах сунады эфирда тепле калажу. Паэны бир Константин Иванов яджили Чываш Патшалах Академии Драма Театрэнче. Эфир ханы Чываш Республикин тавадивишле артизе театр режиссёры Наталья Алексеевна Сергеева. Сывлах сунады Наталья Алексеевна. Сывлах сунады. Наталья Алексеевна, изир кажал Чываш Республикин пушлыгин патшалах грантне вылязы илме булдардыр. Мле проект па мала духрыр. Ну, палагынде Шагынбек я бала пулма булдарати за телекредителенмен. Мен жинде сесин пирин театр директоре Вадим Петрович Ефимов калар денде мана Наташа проект чеклемеледери. Кадарт мала Шагынбек пызыгыже хутшын мадырыш мала дере. Еп хыраза юкрем, мле пулдара япши ептезе. Шабахта шутларым да тахшанах шутлаза бурнап, пирин нации Чываш драматургизем захал. Шавынба да тень прозына, лайық прозына илзе, инсценировка дуза, шавынба худшынма була тезе шутларым. Вара палах Манбек Шамрык режиссера, хам Шамрык мал бузасында, Манбек режиссура премеш удымзем таваган режиссер жын был, шабдери пызык чыз, был парне. Манын хамарн республика пушлыхне Михаил Васильевич Игнатьева чун жеререн тавды вас келет манашанна жын, Шамынбек Шанжык паны жын, Шамрык сене хэзен эжезене кыдартма майтуза паны жын, шак грант жын. Малалла каланы жемен, мен жын Шамынбек пузады ухрып, чыпалдана пала еп мар, унда пычин мар, режиссеры еп, шилды манлы гаш ятлы повыш бур Николай Мартыновын, она ол пинде дыхышыр сагыр, вонымыш жылзен жежірна. Инсценировки не, шаг проект вали Геннадий Павлович Медведев твать. Сценография Илемледе Генинде, сцена жинде Илемледе Гене, Светлана Зверева, кевезене Ергеле Гене, Николай Казаков. Палах пурде бледе резервезене, шагын бек пулдаролық ушкынебе, и бир шаг грантпа худшындымыр. Ахожан Кларашин. Те бір жүліне, пенде дұғыр егебенде бұн жетчіміз жылда қыларады бір. Шак, мне ергелі болзан, торы болышсан, хамардарышсан денбек. Халденен ме май жүк, халденен ес келмес паян гунда, не ұшы жәмбек болза дұғыр еш, езе жұтлат бір. Пирин пілмезе бісторире, бұлны жывыл жәмбек анжақ пұшланы режиссера, шагынбек пызык, грант, шан забаны. Білместіп те, мүлі тавды мал неде білместіп, құла бұшылық езе неде, республика бұшылық неде. Наталья Алексеевна, Шагынбек, ұқшан бұлы жұбаны балақ бол биде ұзылы ябала. Шабақта спектакльлардың жоқыне мен тума қайы чак бұлы жұбыл. Мен түсілікрен күраған зем білмеші бұл. Візім пөдемішілі спектакль бұға шеде, а шал давит хэжі нумайын да, мен думал азерім. Технический оборудование деп прибінде бірна. Палағына кураган зім курмашы де, анжақта шак азамлық ішіне, илемлік ішіне керзе үксен, бізем телензе гайшы. Шаманба кураган зін нумай бұғыт хуши спектакль ғышын, шаманбек шуғыш сейм юлашы. Пирин театрда палағ хал шерім бірем жымры бітха. Палағы бір халге бұғытпа пірле танудашын. Мінбе тіліндеріме бұлайды күрағана, мінбе еліртмелі, мін жіндезе сен пұр жетірде телевидін, интернет, бізімбе берін шаны давырза, тубышса ішлемелі, бізім халық келді аналардырға, интернет сен өмінде аналардырға дезе бірін тәрледерлі проекциям жұтлаза қылармалы. Шавынба да Самахран берін театрда тілінмелі шуды қал. Тілінмелі педену май ұқшадық нөн жіне республика күжар забаны, піде бұзы көкші, піден бек бұр, анжақта берін құшпыр проекцияне тума экран, пызық экран, тада проектор жүккім. Шак хамырын мінренде, шак проектора, шак шелді манлығаш проектінде, и бір шак сене ілме көрттірмір, ну, ұқша жамын жіне ғайттезе каларымыр, калаза, шутлаза паны. Шавынба да Шамрык сене, халхи Шамрык ураган зене балақ пи дейлер дескелет театра.
Вот тілінде хытса гаймала спектакль зене, анраза гайчен, пахсалар мала спектакль зен тузаглы раскелет. Палагак хале самахран мюзикл Валерий Николаевич Яковлевпен пулдарулы гердюжи, манын пихамбар чуни манра ятлы мюзикл хадерлет. Палах вал коллег кураган зене таврас тени. Эбі хале самахран комит хадерлеп, а ялда был ман падырмах ятлы Волковын. Ну, Шамбек терле-терле спектакль земглар мадаржа парта да. Тогда чималдан пирмет хотя бы жылдал экран театр шар жыл дулдарать. Палах и бир теле или жинзем, и бир Шамбек бағытыра бұрнат бір. Театр шар жыл, пөрімір, тулдарны бағытыри, бағытыра бұрны жүхне. Палах мінде бұлін теленмелі абала тузақ варас келет. Жылдал экран, бінде бұн закырмы шылдан, и бир шар жыл дулдарат бір. Концерт ергелемелі. Документалы кадр зембе думала ана. Бірем ж артистем, бірем ж режиссер, бірем ж спектакль зем. Мына пиде теленмелі жапыл думала. Мына республика шайбе жешмарына, расшей жайбе думала аман жұтпа. Бұла план зем пиде бұзыққа. Шапын ба да Шамбек шлет бір, тұржат бір. Чуна барза шлет бірінде бұрде. Наталья Алексеевна, езір вот спектакль, еп есі зұйланы жоқнем. Міне күра шамна суйладыр. Тесле хрен менжен уйрымақ шак автор е жанр елерде тире. Мен қызықландыра дейтларақ, мүлетте левлардадыр. Қалағынде қашыне режиссер хейн стиліне жырайд. Хейн мүлі қаламала почеркне жырайд. Халебе спектакльзем бежі жүл лардын ғожыра. Батым шула ғайры. Шавақ хыш енне ұтларақ суланма бұшларым жи. Ак, нұма болмаст, Александр Вампиловын ұдараймей жүгіне спектакль. Кларды мұрынде майы үйгінде. Шавын ғышын ебұтларақ психологиялы жанр ене күшіма сұлынма дедіндім. Мана ұтларақ бұл қызықландырады. Мен бұл зайырде шын ба. Бұл шын бұл құт пір әмір ғайала, құт беж әмір ғайала, құт бұн әмір ғайала, шавақ шын ахиулай. Он шав юраду, күрайманлық, кәвешілік шел бұлінде. Шав ябалазым пұрде бұрды, ялынақ бұлны. Қашын вақытырақ бұл бұлны қалде бұр. Лайық мар ені земде жәл бөлінде бұр. Енженде шын шуғалза ғайры бұлзан бұрны шыра. Бұд пұжы бәй шуғалза ғайры бұлзан. Шәйф жынна тұртса ғылар астезе, шылза ғылар астезе мен думалла. Юраду бұлғышма бұлды. Қу перен проект Шавынбек психологиялы жанр. Күскен шақ спектакль бірге қалызбама бұлдар әдірі, мен бірге бұл. Ну, онда сюжет же пиде мене хмар, пиде кыткыза хмар, анзад. Термере пулза духна аржин, шамрак аржин. Яла гайма духатте, шилды манлы каш, яджите шамбеге хиятлы. Шилды ман алегет. Шул жинче хирарым ба, шамрак хирарым ба, пэджіга жана гурат был. Амжы бейхері был нынде, амжы бей өбілі. Бара шаксем икі жы, ен жэнде был бізіне прақ сагайза яла гайна болзан, был шилды мана лекместші, адашса гаймастші. Бара бешішті адашса гайш бізем. Шэрэбе адашса жүрешші. Аржинны жағынде теп сценарий, малдан бізіне прақ сагайад, бізем барш сагайад хирарым бе. Ондан галех хергенед, хирармена болжад, билим ренжилад, каран аржины хой жилад, а чи кишінде бізіне билим ренжил захварад, брадад. Вот шагын бек, мінзем сюжет пидеделін меле чапла жирна, вот кала бача психология. Эдем психология. И ша вагатра пирин гураганзем, на ебир шутлана дарагынде, Кураганзем, ларна джухне, бізем жіне юршывать, шильдыма наргадай, вентилятор земішлеші. Вот нанманзем, ну, кураганзем технический оборудование нанзах каймаші. Шавым бада, как, хайзенде шильдыма на лекнебек туймала взень хайзене. Вот шам бекрех мен идея тезегалама булать. Мен бе олжын затырать, ну, мультимедия деть бірінде. Шав зіне вещь. Хальги вагатри спецэффекциям пулаще лазер мдавашный бир лазер ба узагурашен минзем экран ба узагурашен вот шинзен телензагай мала и бир кино ра и театр да эти за хараза телензе ша вагатрах и бир хамар да шугал загай мара мари эти за иду ба мала кашни гейн кураган бунчра. Наталья Алексеевна, езір шамрак режиссер булин, дезірін халь опыт бур. Спектакль земде сирин фестиваль зенче мала духа ще плавитьха. Мені ж хочла дарсин театрин пуласлах, тада міже жол пурн мабул даратьол, аль ще жол дол дарать. Манжут па театр вон яланах
пуласлық яланақ пулны, пулатте. Мен жінде зесін, бұл чәрі бұрныш, хал бұл зәрдет. Кино наманзагай ма бұла, кино бұғанда ерцегайд. А бұл бітха шак вұғытра, шак самантра. Кашне спектакль хыне еверлі. Она, каш, пір спектакль, тер, паян бұлян, ирам бұлян, бізем паджақты расна спектакль зем бұлма бұлдарашы. Шағын бада пурныш бұл, бітмес бітха, пурныш бітмес бұлзан театрда бітмес. Наталья Алексеевна, тавақ сире теплиде қызықлы кала жүржін. Перен эфир хыны болны жын. Аны жүзем зире чибер. Хизеплю кураган зем шагынба кыларым вишленджа. Аза илдер едіп. Эбир баян Чываш патшалық академия драма театрынже болдымыр. Эфир хыны. Чываш республикин тавади вишле артизе. Тада театр режиссёре Наталья Алексеевна Сергеева болжа. Эбе вара Алена Алтухова Сирнбесов была жадып. Чибер юлар.